guys, kali ini saya mau mereview mesin cuci LG. Ini yang ukuran 14 kilo ya guys, ukuran jumbo. Yuk kita lihat guys. Oke guys, kita coba buka dulu ya. Ini saya bersama ibu saya. Oke guys, kita buka dulu ya. Besar sekali guys. Ini buku panduannya guys. Oke guys, ini untuk mengisi air dari selang. Ini untuk mencuci. Ini untuk membuang air. Ini timer untuk mengeringkan. Dan ini pengeringnya guys. Kita coba buka dulu. Wow, besar sekali guys. Ini muatan back cover juga muat ya guys, masuk di pengering ini.
sedang menyaksikan tayangan saya. Jangan lupa bagi yang belum silahkan di subscribe, like, komen, dan share jika tayangan saya bermanfaat bagi kalian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.